Chłopcze the game. Gdzie troszeczkę dłużej streama zrobimy. Co z tym chłopcze? Przepraszam, bo tutaj coś... O, Bartok zdał ten. Dobra, kontynuuj. Ostatnio teraz do Alfheimu poszliśmy, pociśliśmy po ostatnim tym, po sobocie. Ja nie zdążę chyba całego Alfheimu, kurde, szafnąć, aby chciał go szafnąć cały Alfheim. Speedrun tych wskazówek. Wiecie, jak jeszcze mi tak przejedzie 8 razy, aj, to po prostu już gra na pamięć znam. Dobra, jesteśmy w Alfheimie. Dobrze, co to jest? Nie wiem, czy głośniej nie dać, wiecie? Głośniej. Dobrze, nie? Słuchaj, wszystko. No głośniej, ale co, jeszcze głośniej? Dom na 30. No. Czy w środku tego coś świeci? Jazda! Chyba to zabiłeś. Już gity, dzięki Hasar. Rany, o co chodziło? Nie nasza sprawa, chłopcze. Skup się. Ktoś chciał się tu przebić do pierwszego składu. Czy to robić? O, runa. Chłopcze, Synek, pójdź sam. co mówią? Co tam gadają? W wiecznej wojnie o światło. Nie rozumiem. Skoro obie strony go Hmm? potrzebują, Ty, czemu się Hasan. nie podzielą? Chciwość to bardzo częsta przyczyna wojny. Ale nie, jak będzie za głośno, to mi dajcie. No, a trzeba sznupać. Mnie bardzo to podoba ta gra, więc polecam. Mordują elfy światła. To wojna, która dobiega końca. Ci w szatach przegrali. Ciemny elf, uwaga! Ja cię myślę, że... O, blokują te za pieruny. Gotowy! Lista! Ogień! Uwaga! Ale mnie wkurwa ten pierun. Chyba zostało mi z tych Pokemonów. Dobra, jest. Jest git. Czemu nas atakują? Nic nie zrobiliśmy. Będzie ich więcej. Bo się w... Opie, jak się między młotem a kowadłem, Skąd to się w ogóle bierze? się wpychasz, no to się nie dziwia. Tak! Mówiłeś coś? Nie. Dobrze. On coś słyszy. Ale ja sobie robię. Kolejna część szyfru. Spróbuję coś ułożyć. Opie, ja ci kupię Lego i na święta i będziesz miał co układać. Przynajmniej zbliżamy się do światła.
że będziesz bliżej do użycia twojego życia. Hehe, dobra, już ja już się zawrze dziś. Mam durny humor, wybaczcie mnie. Między młotem a zakąską. Dokładnie, da się. Zaraz, czy to Cindy? Znaczniki obszarowe kompasu. Kiedy kompas staje się złoty, w pobliżu jest znany jakiś cel, przeszukaj okolicy i Atreusie, za mną. Nie no, ale pójdziemy do niego. Chętnie się rozerwę. Mam dwa fajne wice na to, jak to co powiedział on teraz, ale jednak... Sobie. Wiem, że wy nie wiedzicie, ile dałem tu ulep. To damy, bo daje obronę i runę. Szczęście nam daje, nie, ale to tam. To był typ fajny. Pomyślam. To są takie ważne, ale staram się brać coś, co mi ataku nie odbiera, wiecie? Obronę mi dodaje, więc... Dodamy to. Co to za trzyma? Też -2, ale +7 obrona i tak dalej. Tylko jeść topora może tu. O, ale tu runy -8, atak +2. Dożyć i... Nic tu... Też to damy, to da. Karabasz barabasz. Talizmany, o. +6 atak. Szczęście 12 co? Nie, tego nie. O! Ale tutaj nie mamy. Wiem, sorry, ale muszę trochę pokukać. Nam brakuje hajsu. To nie chcę. O, to się przyda, ale nie mamy znowu. Zdjęcia. Co ja miałem wam jeszcze powiedzieć? Dokoksiliśmy trochę. Spójrz, tam jest zaplątana łódka. Łódka wolna! Strój się jak baba, nie? Ja nie wiem. O, możemy pojechać. W jaki sposób dotarłeś tu przed nami? Powiedziano nam, że światy łączy tylko jedna droga. Może i dla was to jest jedyna droga, ale krasnoludy mają swoje sposoby. Odpowiedz na pytanie. Ta dziecięca ciekawość świata. Kiedy ma się tyle wiedzy co ja, niewiele spraw pozostaje zagadką. Wiem, gdzie można znaleźć egzotyczne surowce i jak je przekształcić w niewyobrażalne dzieła. Amator może pomyśleć, że to magia. Niech ci będzie. Dzięki magii. Zadowolony? Wypad. Zablokowałem. Uważajcie na siebie. Nie jest tu zbyt bezpiecznie, odkąd ludzie odeszli. To znaczy, nie lubię generalizować, ale zostali sami mordercy. Rozumiem. Wiem, że to nie moja sprawa, ale na waszym miejscu zmyłbym ten symbol z szyi. Powiedziano nam, że nas ochroni. To nieprawda? Nie,
faktycznie was ochroni, ale ten barwnik można uzyskać tylko poprzez zmieszanie pigmentu z moczem dzika. Czy to naprawdę lepsze od śmierci? Może trochę. Cóż, to wasze szyje. Bleh. Nie, no sorry, ale te dialogi są Sindri, świetne. Czy zawsze byłeś taki... Czysty? Chciałbym. Nie, byłem takim samym brudasem jak każdy inny krasnolud do czasu, aż wiedźma Vanów mnie naprostowała. Z pomocą magii odkryła, że na wszystkim wokół nas żyją setki tysięcy maleńkich stworzonek. Tak małych, że ich nie widać. Nie. Naprawdę. A gdy przenikną do organizmu, to chorujesz. Ale wiedźma zdradziła mi, że pewne drewno, dębina, może je odstraszać. Więc teraz wszystkie rękojeści robię z dębu. Wiesz, myślę o takich rzeczach. Okej, wracam do pracy. Czemu Brok jest niebieski, a ty nie? Chłopcze, O, w porządku. To bardzo dobre pytanie. Widzisz, mój brat nie jest tak ostrożny jak ja. Powiem więcej, woli pracować z metalem. O, gołymi rękami. Odkrył bakterię, Bez rękawic. Mówi, że tylko tak słyszy jego głos. Dostatecznie długi kontakt ze srebrem zmienia kolor skóry. No na niebieski, to jest prawda. Ale nie wspominałbym mu o tym. Wiecie, jaki jest drażliwy. Ma to sens. Sorry, no ale chcecie dalej słuchać tego, czy jedziemy, bo... Sindri, czemu po prostu nie pogodzisz się z bratem? Ja? Pytasz czemu? Już mówię, bo to uparty bałwan niezdolny do zmiany. Bo wygaduje okropne rzeczy na mój temat, tylko dlatego, że nie jest pewny swojej własnej pracy, która, nawiasem mówiąc, jest Fajne marnej dialogi, no, jakości. dobrze. Też Bo podobają. obwinia mnie za sprawy, które nie stały się z mojej winy. Na Słuchamy, przykład? dobrze. Wybacz mi na chwilę. Muszę się uspokoić. Dobra, koniec dialogów. Ale będziemy słuchać te dialogi, no bo tu ta gra tymi dialogami też można powiedzieć, że stoi też. Nie ino, ale tyż. Dobra, tu nic nie ma, musimy pchać ta łajba. Co mówiłeś? nic nie mówiłem. Naprawdę? Dobrze. Mózwidy. Wiecie, to widać, fater mu do... tak ogorzoła, że... Czy twoja matka wspominała o tym świecie? Niewiele. Mówiła tylko, że elfy żyją w izolacji, bo ciągle walczą o światło. Bo na tej łajbie to oni mają fajne gotki. Tam też są dialogi ogólnie, więc super. Epicki przedmiot, o. To jest trochę eksploracji. Chłopcze, nic nie mówiłem. Dziwne, mógłbym przysiąc, że coś... Co się dzieje? Głosy! Nie słyszysz? Nic nie słyszę. Już cichną. Słyszałem krzyki. Wiele głosów, wściekłych. Naprawdę ich nie słyszałeś? On jest rudy. Nie. Czułem... zło. Ja już myślałem, że wiosłem dostał. Złe, on już dostał. W sumie on dostał tyle razy toporem od Fatra, że to jest w ogóle cud, że on jeszcze czuje nogi. A tu myśmy byli, dobra, czekaj. Wiecie, ja... Może się nie zauważyli, ale lubię sznupać. Dobra, dobra, to lecimy dalej. Łojeru na 217 metrów. No, płyniemy dalej, płyniemy dalej. Jemu wiosłem to w łeb już
Tylko pomoże. Dokładnie, dokładnie, Hasar. Spójrz, może z nimi porozmawiamy. Nie, A jak trzeba im pomóc? nie wchodzą nam w drogę, więc nas nie obchodzą. Ale Nie może... obchodzą nas. I to, słuchajcie, no też niby ten na pierwszy rzut oka, no to jest głupie podejście Kratosa, ale jak hop tyle wojen przeszedł i widzi, że są w trakcie wojny, to robi bardzo dobrą rzecz, szczerze mówiąc. Jaki łeb. Ale gowa. Spójrz na to. To musi być ta świątynia. Dobra. To je bajur. Ała. Światła. Bajo. A, lecisz, dobra, bajo. Na razie, pa. Cześć, Shanti, fajnie, że byłaś. A tutaj chyba nic nie będzie, nie? Pójdziemy do tej świątyni, ale ja wiem, co tam... Alfheimie też mają misy z piaskiem. Odczytaj. Co jest napisane? Beze mnie lub pode mną licz się ze śmiercią bystrą, lecz wewnątrz ciebie jestem życiodajną iskrą. Ale nie widzę tu żadnych run. Musimy je znaleźć. Wracamy do łodzi. Te runy będą tworzyć pieruństwo. Jej! Wiem, że tam coś... Uda się na macha, hop? Szkoda, że elfy żyją w niezgodzie. O, Alfheim to przepiękne miejsce, ale wojna wszystko psuje. ja wiem, co to jest. Patrzysz na to oczami dziecka. Na wojnie żołnierz widzi piękno w rozlewie krwi wroga. Reszta traci sens. Czasem nawet bezpowrotnie. Ty sporo o tym wiesz, prawda? Wojny toczy się w dwóch celach. Przetrwania lub zysku. Bitwę może wygrać lepsza armia, ale wojnę wygrywa ten, kto jest gotów poświęcić wszystko dla zwycięstwa. No, ale ty tu sam, no, co mówisz? No wiem, że z tyłu, pierunie! Widzę! Ładnie. A wszystkie naraz, ciul. Ale jest trzeba z wierchu. Dzisiaj będzie mi trochę na eksplorację czas. A. Dobra, już kapuję. Atreusie, do mnie. No idę. Nie, czekaj. To otwiera te drzwi. Czekajcie, trzeba pomyśleć. Coś, co jest moją mocną stroną. Nie, to musi być z wierchu, inaczej tego nie zrobimy. Chyba, że tu nie przejdziemy, ale powinniśmy... Jakieś pomysły?
Wiecie, może ta otworka. Dobra, po prostu trzeba było szybciej tu przyjść. Skup się! Uwaga, ojcze! Ciemny wróg, ojcze! Widzę. W gotowości! Wybacz, jeszcze chwila! Ładnie, ładnie, ładnie. Jestem zadowolony. To jest to Curik. Gdzie się dokoksimy? Taki stricto Alfheim. Myślę, że będziemy w następnym odcinku po prostu. O, Krzynia! A, to. O. To było super! No ja wiem, że było super, hopie. Żeś nie widział, co ja bez tego futera na plerach robię. Dobra, mamy 2 krzyzy. 2 ze 3 jabłek. Mamy poznawanie tego świata sam. Im działa, wszystko działa. Teraz tak. A to będzie to będzie drogi przeciwnik. Ja wiem, to jest trudne. Piknie. Ale tak jest mądry. I tu będzie ciężko. Wyjście na bank. O, dobra. Czekajcie, ja sobie zapiszę to. Dobrze, że tutaj to nie jest tak jak właśnie. To jest. Uwaga. Uważaj! O, jesteśmy w życi, to mocno. Czekam! Powiedz kiedy! Dobra. Wiem, mam show, wiem. W gotowości! Wiem, ale jakby się zadał za pierwszym razem, to jestem wielki. Już prawie! Już prawie! Jeszcze dwóch! Lista!
Co jest? Ojcze! Ja się kira z tektury, jest chyba ja. Mieli fart. Dobra. Co jest? Ale byłem blisko. Aj. Ajajaj. Jeszcze raz. Próbujemy te. Bo to jest do zrobienia. Może nie mam. Wiecie. Tutaj. Dobrze. Może nie mam tych leveli. Ale jak taktyką to się da wygrać. Damy rada, bo to jest coś dobrego. Uważaj na topór! Mogę już ruszać! Dobra. Gotowy do akcji. Świetna taktyka. Mogę działać. Dlatego z tą trójką rozwalić. Gotowy! Dobrze, dobrze będzie. O, zostało dwóch, świetnie, co ty nie powiesz? Gotowy! Mogę działać. Gotowości! Wow, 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 wow. Odczułam ulgę, gdy powiedział, że zostało dwóch. No ja też. Moment! Wow, udało się. Jeden padł chociaż. Ale zostało dwóch. W połowie walki. Dobre. Dobra, możemy wyciągać. Legendarny przedmiot, tak. Warto było, warto było. I dało się, widzicie, o dwa levele dało się ich pokonać. Ale fajna walka te.
końcu wykorzystałem te ciepanie tym wyborem. Mi się bardzo podobało, moi drodzy. Nie wiem jak wam, ale mi się... Nie. A potem chyba zrobię jednego live'a po prostu z polowania na kruki całego. Nie no. A, po prostu mogę ściepnąć. Pięknie, dziękuję. Tak w sumie to chudy dzieciak robi za tanka, a 3-metrowy chłop ucieka, rzuca się z tektury. No i czego nie rozumiesz? Jesteś świetnym tankiem. Dobra, idziemy tutaj. Że... Ale tu będzie chyba... Będę musiał... Co to? Nie, czekajcie. Więc... Jeszcze jeden? Ale ze mnie leber. Dobra, wiem jak to zrobić. Na maksa. Tam jest. Więc... Jak ja mam to zrobić? Nie, tak się nie da. Gdzie mamy kręcenie kołem? Ale no rzuciłek to dobrze. Daj stanąć, czekajcie. Damy radę, damy radę. Ja bym tylko wsadziła do ryżu. A no w sumie ja. W ogóle wszystko byśmy wsadzili do ryżu. Ale... Jakim prawem? Aha, one... Aj, nie, teraz. To było blisko. Nie, my chcemy to, my to chcemy. Proszę o cierpliwość. Fred, ty się stępy jak paczka gwoździ. Teraz!
Jeszcze do tego, kurde mol! Ja muszę jakoś tak, to stąd cię. Ale jest postęp. Nie, więc chłopie. Daj staremu pokręcić kołem. Fatera się musi trochę tu jeszcze pokręcić. Czekaj, a ja... Czekaj, ja stąd trafia. Czyli tu muszę stanąć, dobra. I tu się tak będą krzyżować, dobra. Ja już wiem, co autor miał na myśli, nawiązując do naszej dzisiejszej gotki z labiryntu, znaczy z labiryntu, hopie, z lektur. No i gitara. Środki przed talizman, dobra, a wyświetl w menu, właśnie. Możemy go wyciepnąć do hasiaka. Warto było nic nie robić na nim, bardzo. To... Dobra, co mnie tam. Co tutaj mamy w tej broni, że możemy... Pany. Pancerzu, tu coś możemy dać. A nie, że to jest nowe, dobra. A tu wymagana witalność, albo coś. Jezu, Darkuś, jakiś pierunek, piknie, dziękuję. Ja bym... Jeruna, ale to jest agresywne. Ja, ty go. Świetna gra. Nie no, ja muszę tak robić, jak oni mają te... Jak oni mają... No 20 doświadczenia dostaję za chłopak, który jest wyższym levelem ode mnie. Cygany pieruńskie. Dobra, płyniemy jeszcze. To chcecie jeszcze troszeczkę, kochani? Live'ika, czy chcecie już na after ciś? Dajcie znać na czacie. Ja jadymy. No dobrze, idź, no to jadymy. Ty, bo tam jest główny ten, nie? Sindri nazwał mamę wojowniczką. Walczyła na wojnie? W pewnym sensie. Jej ród został zdziesiątkowany przez rywali. Przeżyła ona jedno. Kroczyła drogą wojowniczki, ale jej wojną było przetruwanie. Kup. Stawianie czoła okrutnemu światu w pojedynkę. Dlatego Sindri i Brock zrobili dla niej topór? Miała dość siły, by dzierżyć taką broń i dość rozumu, by czynić dobro. Bez reszty poświęciła się ochronie słabych. Czyli pomagała elfom? Nie. Dobra, ale będę musiał iść do haśla. Więc ZW, dobrze? Przepraszam. Co teraz?
Już jestem. Na Steamie, tak jestem. I oba są na PC, bo oczywiście na PlayStation wcześniej były, bo to jest... Co teraz? No dostajemy... Najlepsza taktyka ever. O tak jest, młody, idź tam. Uwielbiam tą taktykę. Może mało widowiskowa, ale za to nieskuteczna. Super to jest. No bo w sobotę i w niedzielę pocisnemy głównym nurtem, a tak to sobie posznupiemy, nie? Oczywiście. O, Giz dopiero nowa. Myślałem, że... Wronę słyszę, no właśnie. No. A po śląsku kruk to jest kruna. Gotowy do akcji. No dobra, na nich to trzeba tak trwać. No na te to trzeba. Coś mamy za to czy... A, to są te kryształy, to teraz tych kryształów nie wykorzystamy. Teraz tutaj nic nie zrobimy, potem będziemy mogli tu coś zrobić. Trudno, ładnie, no. Przypomniał. Było po śląsku. Bo wiecie... Uwaga, ojcze! Mogę już ruszać! Chcesz kamień zdrowia? Nie chcę, hop, jest im... Dobra, teraz możesz mi dać. Kieruństwo. Ruszaj! Widzę go. Za tobą! Jeszcze chwila. O Jezus Mary, hopie, nie rys tak. Robisz haja na boliwarze, ty. Nadal mam wrażenie, że Artur strzelając z łuku co chwilę mówi gizda, no. Nie, mówi ista chyba, nie? Tak. A, mamy krzynka, ale byśmy musieli sam iść. Tak, dobra, mam to, ja. O. Ja chcę tam wleźć. To ja nic nie będziemy mieli. Idziemy tutaj. O, Walkiria! Magicznie zamknięte. Chyba jest trzecia Walkiria. Nie wiem czy trzecia, ale jest. No i Walkiria to jest stricte taki już mały Souls-like. Ale nie, czekaj, ja to mogę sobie wyciepnąć. No. No, i dyć. Tak cię, tak. A jakbyśmy... Nie, on tego nie zniszczy. To się tak nie zniszczy, moi drodzy. Ale mamy krzynia. A
amok lodowego giganta. 3 potężne grzmotnięcia wyrzucające wrogów w powietrze. Obrażenia, zamrożenia. Obrażenia, o! No to damy to, bo potrzebujemy obrażeń. No co, ja będę potrzebował... Ale ja nie muszę tego rozwalać. Nie, muszę, bo tam jest skrzynia przecież. To było super! Ha! Dobra, jednak możesz to robić, jak mnie tak... Dobrze, tylko bliżej stanie. No, trzeba było tutaj... Dobrze, dziękuję. Dzięki, Hasar, bardzo dobrze, żeś mi powiedziała. Chyba wszystko, mamy 2 skrzynie. Ładnie, tam będę potrzebował ten światło Alfheimu, żeby tam dalej coś zrobić. Ale ładnie, ja się bardzo cieszę. No ładnie. Ojcze, znasz kogoś jeszcze, kto słyszał głosy? Znałem niemądrych marynarzy, którzy po wyczerpaniu zapasów ugasili pragnienie morską wodą. Zarzekali się, że syreny, plugawe istoty śpiewające w pobliżu, to ich żony i córki wzywające ich z powrotem do domów. Narazili całą załogę, kierując łódź na rafę. Jak ich wyleciliście? Wyrzuciliśmy ich za burtę. O. No, to dobrze, że nie piłem morskiej wody. Co? Tak, chłopcze. Pójdziemy tam na wierzch. Tam jeszcze to będzie można zdobyć. O, morskiej wody się nie pije, bo jest słona, a sól odwodnia. I ładnie, i mamy coś. Kolejna rzecz. To jest cut off, przewrót w przód. To by grał w tenisa, nie? Dobra, skończę już. Wykąpiemy Arktosa w oceanie, dokładnie. Zobaczymy, ile pod wodą wytrzymie. O, złoto. Dobra, to już i chyba wszystko, moi drodzy. Myśmy naokoło popłynęli, więc mamy tu. No to płyniemy tutaj. Dobra. Niebieskie drzwi! To musi być wejście. Chodźmy! Ostrożnie, chłopcze. O, Robią. idź tam. Most zniknął. Zakryli kryształ tym czymś. Czemu? Aby zatrzymać posiłki. Dałem to, żeby... Żeby mi zdrowie trochę przybyło. Mogę działać! Usta! Poradzisz sobie? Nie. Zobacz, jeszcze chwila! Uwaga, ogień! Załatwię to! O, zad, bo tu fater już ledwo... Sekunda! O, dobrze, brawo. A fater ci już zajmie resztą. Powiedz kiedy! Ja spadam. Na razie, Bartok, cześć. A.
Jakoś poszło, ośle, jakoś poszło. Może naprawimy most tam z dołu. Dobra, coś się stało. Tak sądzę. Oj, będzie problem. Potrzebujesz kamienia zdrowia! Pasynek, ty się walcz, a ja tam wiesz. Czekam! Dzięki, Jezus. Dlaczego nas atakują? To nie miejsce dla nas. Serio mówi Gizda. Powinien mówić Weedle, nie? Tak, Weedle! Teraz już tego nie odsłyszycie, no nie. Chwila. Połączone razem przypominają runę. Ale to bez sensu. Chodź, Mitsurik. wróćmy do misy z piaskiem. Mitsurik. Tak kuką, wiecie. Czy jeszcze czegoś tu nie ma, ale tam byliśmy, tu byliśmy. Wszystko żeśmy tu zwiedzili, więc jest dobrze. A czym silniejszy ten Kratos, tym lepiej, no bo no Valkyrie będzie ciężko. Chociaż jest takie miejsce, gdzie będą najlepszy moż ten. Tworzą elficką runę. I masz najlepszy zbroi w ogóle, ale to tam potem. To czytaj to. Co jest napisane? Beze mnie lub pode mną licz się ze śmiercią bystrą. Lecz wewnątrz ciebie jestem życiodajną iskrą. Tak, woda pasuje. Chłopcze! Nie uda, dawaj, hopie, nie ma czasu. To znowu głosy, ale inne. Mniej gniewne. Prosiły o pomoc. Jesteśmy tu po światło. No właśnie, Chodzi mnie czym są i czego chcą. to samo chciałem powiedzieć, hopie, kogo to Masz coś obchodzi? do powiedzenia? Nie, Chyba Muspelheim. No to jest tam, gdzie masz te zagadki, kurde, że musisz uciekać przed tymi kolcami. Muspelheim, no. co się dzieje? Mojżesz style. Rany, zobacz! Jeruna, komuś dach zalało. Ojcze, Tak. głosy, które słyszałem. Ciężko było je rozróżnić, ale wydaje mi się, że w tle słyszałem mamę. To niemożliwe. Wiem, co słyszałem. Atreusie, dosyć. Ten wygląda inaczej. Spójrz na te rogi. Staj za mną. Chyba go baba chyba mu je przyprawiła, co? To nie brzmi dobrze. Czuję, że jesteśmy troszeczkę wżyci. Gotowe. Przepraszam, nie mogę. No, naciskam ten knefel! No nie, że ja sobie w środku walki coś pozbieram, nie? To mi się podoba. Jestem gotów.
Spokojnie, Arteus to ogarnie, oczywiście. Jak gdyby nie ty, już dawno by cię nie było. Znaczy, gdyby nie ja, no ale też trzeba. Bierzemy. Bierzemy te pieruństwa, ale kukome jest. Nie podchodź do klatek. Czemu są zamknięte? No wiesz co? Nie wiem. O, żyćko. No nie, nic nie widzę. One się Aha, bo one się potem otworzą, ja to pamiętam, dobra. Gdyby nie on, to już by dawno tego nie było, no chodnie. No. Przygotuj się. Co? Przygotuj się! Wybacz, jeszcze chwila! Nie no hopie, nie no spokojnie, stój tam, tak, bądź tam z przodu, ja, postój tam. Mam nadzieję, że było warto. Ja mam fez fan z tego, nie? Mam fez radocha. Oby w planetarium, nie? Jak wam się podoba ta lokacja? Bo to mi przypomina tylko Black Mesa, znaczy Half-Life. I w Black Mesa na bank zagramy. O jest, bo to jest Half-Life, ale jakby ładniejszy, ja wam chętnie to bym zrobił, bo jest przepiękną. Wiem, że tradycyjnie Half-Life jest fajny, ale myślę, że to Black Mesa by się lepiej oglądała. W ogóle, ale no. Wiecie, jak ja mam to zrobić? Trzeba pomyśleć. Trzeba byłoby sobie to otworzyć. Jakbyśmy Arteusowi zamiast łuku dali tarczy i zbroję, to z tą taktyką możemy iść na Asgard. Przekonałeś mnie. Właśnie, po cholerę mu ten łuk. Nie, ten łuk pomaga, no. Nie trzeba powiedzieć, ale pomysł dobry, pomysł dobry. Chyba tu nic nie zrobimy, co? A to i to. Wiem! Wiem, jak to trzeba zrobić. Patrzcie, jaki łeb mam. Aj, prawie. Glizda. Aj, czekajcie. Aleś mnie przestraszył. Ej, zobacz to. Widzę. Ale ja mam łeb. Bardziej głowa. Zaraz się przestraszył. Mocny, runiczny atak. Ej, Fred. Ej, Fred. Ej, Fred. Jesteś jeden z tych, który wiesz, o co chodzi. Ej, Fred. Dobra. Mamy. Zdobyli. My sam zdobyli. Ale tutaj nic nie będzie. Dobra. Jestem gotowy. Jestem gotowy. No i? Ale to ty do mnie dzwonisz. To znowu będziemy się prać, wiedziałem. Uwaga! Gdzie? Gotowości!
Dobrze, stój tam, bardzo ładnie. Jak po to cię właśnie wziąłem. Dobra. Mam kamień zdrowia! Nie jestem gotów! Ua. Brawo, synek. Jakby Friendly Fire było włączone, to co by już dawno nie było, bo zawsze wie jak się ustawić pod linią strzału. Mam wrażenie, że gdyby nie Arteus, to byśmy nadal w pierwszej lokacji siedzieli. No. No ale to nie jest najtrudniejszy poziom ten. Bóg wojny był najtrudniejszy. Ja powiedziałem wam, że... A pamiętam tą skrzynię. No pamiętam. Że no nie zrobimy tak, bo to by było tak jak na koszmarze. To by wyglądało jakby na koszmarze na Doomie, ale powiem wam, że na ultra przemocy Doom jest w miarę łatwy, tak sobie ostatnio się dzieje, jak się tak zastanawiał, że Doom łatwo szedł, szczególnie boss to już w ogóle ten baron. Nara. Nie no. A, to pieczęci, dobra, to ja nie muszę. Dobra, drugie jest tam, czyli ja muszę się na wierzch. Ten korytarz doprowadzi nas do świątyni? Przekonamy się. Przepraszam. Mam pomysł. Ha! Ja, to jest speedrun. Na zdrowie, dziękuję. I tutaj trzeba przyjść. Patrzcie. Teraz to. Tak. Otwieramy to. Gesundheit. Ja, danke. Ale Gesundheit się go da, no. O. Zobaczymy. Nie. Siła minus 6, ale runy plus 7. Ale ta pieczęć była kaj. Nie, tej pieczęci w ogóle tu nie ma. Nie ta pieczęć. To się jakby sroka. Bo krunę tych podoba. Kruna mi się bardziej podoba niż kruk. Sorry. No coś pewnie. Nara. Hmm. Słyszałem jak coś hitnął. Widzicie jakaś trzecio? Oni. Nara Arteus. Nieźle. Sprytne. Bardzo sprytne. Idziemy do domu. Kuchanie była mana. Kuchanie była mana. Małpki, a tutaj mamy siłę Arteusa na pierwszej linii. Topór samo, tak, żalny ja. No i fajnie, wracamy do domu.
Co ty tu robisz? Czarnoksiężnik, proszę państwa, się teleportował. To widział ostatnio tata. Tata. Tutaj pójdę pod... Atreusie, za mną. Zaraz będę. O, ale tutaj nie ma jeszcze światła. O. Warto było szaleć tak, moi drodzy. A jest jeszcze jedna runa. Patrz, czy pieczyncie. Tak. Ta runa odpowiada naszej literze P. Taka ciekawa. O, dziękuję. Mam pomysł. A! Wiedziałem, moi drodzy. Zabrakło tej jednej kombinacji. Mamy to. I mamy żyćko, nie? 3 na 3. Tak, kolejne żyćko. Patrzcie, jak nam teraz urośnie. Szkoda, że szał nam tak nie urósł. No ale udało się. Wiecie, tutaj się do 22 pogromy, nie? Nasze live'y się przedłużają coś ostatnio. No nie, co jest? Koniec zagadek, czas na walkę. Myliłeś się wtedy. Tak, Znam głos mamy lepiej niż ktokolwiek. To była ona. ona odeszła, chłopcze. Koniec tematu. Dobrze. Wiem, co zrobić. Ja, no hopie. Jakie on ma za... No fajne te zagadki, mi się też podobają. Nie, to nie jest kruk, to nie jest ten. To nie jest on. Czekaj. Nie, to nie jest to. Ten dźwięk był wyższy. Dobrze, Rysiu. A poczekamy. Nie no, dawaj, dawaj. Ale te... Ale go trafił.
Ale daje radę, patrz tam. Tam maszuje te, co jest? Chcieli powstrzymać naszą taktykę, no nie będzie tak. Nie pomijamy, nie pomijamy. Czuję, że będziemy się z nim prać. Doprowadzenie do... Tak jest. Dobra. Dzięki. Wyprowadzenie Kratosa do show spartańskiego, ostatnie rzeczy, jaką w życiu widzieli, no. Na pewno. No i tutaj byśmy przeszli, ale nie mamy światła Alfheimu. Hmm. Hmm. A, ale to my chyba później zrobimy, tak? Czy... No tutaj jest kryształ do Alfheim. A, bo to są dwa, tak? Lubię jak Kratos podnosi przedmioty, kopiąc je z buta. Ładnie. Po stalu też tak się robiło. To nie, tak. Z czym to jest jeszcze połączone? Czy ja czegoś nie widzę? No? Jak on to mógł zrobić, Maciek? Hmm. Nic nie widzę, proszę Państwa. Kolejny tekst, który jest bardzo rzadko padany na moich. Są dwa te tu. Te co? I co? Widzę, że są dwa, no. Stój, ale ja go mam. Czekajcie, pokminie sekundka, jak nie to cisnemy dalej. No najwyżej ja sobie to potem dam. Właśnie jutro duma muszę poprowadzić te. Wiem jak ja to mam zrobić. Ale ja mam łeb.
Nie, jeszcze raz. Ale ja wiem, już tak rozkminił to. Kminił, ze mną. Ja muszę z tej strony ciepnąć. I potem od razu rzucić tam. Udało się? Jej! Udało się. Wiecie, ja mam nadzieję, że na 19 grudnia, na 21 sobie torbia, te wszystkie grzeszynki przyjdą mi no, nieszczaskane, nie? Łeb. Fred to ma łeb. Ma głowę. Dobra, to idziemy dalej. Ale powiem wam, te zagadki jednak nie są warte tego, co się znajduje jak na razie. Nic nie jest? Mam nadzieję, że nie zginęła. Wiedziała, co robi. No tak. O Jezu, Jest tego więcej. ja to pamiętam. Oj, tu będzie łażenie, słuchajcie. Jeśli zetniemy dość, most nad nami powinien się pojawić. Jasne, Spodziewaj się kłopotów. jasne. Jasne. Aż 3 miesiące. Jasne. E? Dobra, to mnie nie obchodzi teraz. Uważaj z tyłu! No ale... Oj, gdzie to zrobiłem? Ogień nad tobą! Jak ja tu zbieram żyćko? Dobry strzał! O, patrzcie. No. No ja, no fajnie go trafiłeś. Oj, Jak zabić coś z kamienia? Znajdź jego słaby punkt! Miejsca! a wiem, ja tu muszę to zbierać. Czekajcie, ja wiem, jak to trzeba zrobić. Rany! Nie wierzę, że zadziałało! Tak? Ojcze, użyj tego! Uważaj, ojcze!
Żył jak z Wiedźmina. No albo z Heroesów, nie? Jaki ogień? Co ty to robisz? Ojcze, jesteś ranny! Nie wiedziałem kiedy atakować. Zimne ognie, dokładnie. Rusz się! Tutaj nie ogarniam jak go atakować. Szał też nic nie zrobi, czekajcie. Tego na dystans. Powiedz kiedy! Jeszcze tylko dwóch! Uwaga, z tyłu! Nie ten knefel! Twojej lewej! Po prawej, ogień, uważaj! Szczerze, że teraz mi się to nie uda. Szybko teraz! Ojcze, użyj tego! Dobra, dobrze idzie. I tak. Przepan się mano. Dobra, jest git. Pokonałem go na 1 HP. To mi minęło, dużo cię minęło. Skup się bardziej. No, jesteśmy w Alfheimie, znaczy w Alfheimie, żeśmy tam walczyli. Arturus jest świetną tarczą, fajny bossing, a coś szczególnego. No, szukamy do tego świata, wozimy do świątyni. Czarny elf jest niedobry. No i próbujemy uzyskać te światło. W sumie tu z God of War'a nic. A z Pokémonów zdobyliśmy drugą odznakę, tak w skrócie ci nie muszę powiedzieć. Alfheim to elfy, nie, Alfheim to jest świat, w którym jesteśmy. Oto jest. Zachowaj czujność, chłopcze. Tak ci fest skróciłem to. Nie, zatrzymamy to. Ja ze skóry czego futra. A co miał? To jest git, to jest git, to. Stawiamy to tak. Najpierw zamrażasz. Sprytne.
Dobrze, to pamiętam. Mhm. Zwróciliśmy główny most. Musimy wrócić na górę. I zrobimy dzisiaj tak, że wrócimy na górę i skończymy, dobrze? Tak to dzisiaj, moi drodzy, moi kochani, zrobimy. No, czyli zero. Na to, że światło tworzy nie tylko mosty. Może przeniesie nas na górę. A jaki był ten taki fajny? No, ten z kamienia. Pradawny. I zaprzódka. Niebieskie drzwi! Udało nam się! Wejść do świątyni. Wejdziemy i... Wiesz, nigdy się nie przyzwyczaję do chodzenia po świetle. Serce z kamienia, ja też to zauważyłem. Nie mają szczeliny. Co? Mamy problem. Tak, mi się też z Wiedźminem skojarzył. Te drzwi się nie otwierają. Halo? Nie rozumiem. Po co komu nie działające drzwi? Halo? Chodź, znajdziemy inną drogę. No dobra, i słuchajcie, i... Myślę, że na tym dzisiaj zakończymy. Nie będę was tu też przeciągał. Tam mamy... O, będziemy mogli skrzynię następną otworzyć następnym razem. Domofonu szukajcie, słuchaj. Ale to jo! Otwieraj! Nie Jehowi, ostatnio do mnie przyszli Jehowi, ale jak im powiedział, że słuchaj, ja nie mam czasu na klachanie, bo ja muszę pucować zlew. Nie rozumiem w ogóle, co do niego gadałeś. I bardzo dobrze. Czy hala do drzwi, tam się otworzą. No może wiesz, może to jest fan gier, skąd wiesz? Ja tam wolę Quake'a. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki, żeście byli. Pamiętajcie, żeby zostawić szłapa w górę, subskrypcja. Woli ścisłości będzie after. No będzie, tylko muszę... No, ale będzie krótki. Krótki afterek będzie. Fajny szpil. Dziękuję wam również bardzo za Pokémony i za Gowa. We czwartek będzie od 20 Doom, ale wstępnie się omawiamy. 20 Doom we czwartek, będzie godzina później, sorry. Ale na Discordzie będę dawał wam na bieżąco Kajo je i czy zdążę na 20. Długo byłem. No ale wiesz, ja zawsze mam o 19, wiesz, więc jest 10, więc 3 godziny stream to i tak jest długo, więc dziękuję wam bardzo serdecznie. Pozdrawiam wszystkich z YouTube'a. Możecie zostawić tu też follow na Twitchu. No i zapraszam w czwartek. Na YouTube też zapraszam, więc na razie, adie, cześć.